fúti aiyaré mozbutor sáte aiccíl, hé zagattú Mog de góli no fare. Hé zagattú Mog de aitó no de. Tóile yala RSO r fuaine ze rastagán sói asé, hé rastattú Mog bagi góli farile, eçé ARSA r fuain ki goittó? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 7 tarík, 8 mac, 2024. Aijja yó agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre, hás gorí Uttor Arkan Mongdur mazé yóntun ek din age zene 5 taríkor mazé Mog bagir torfóttun drone loi hámela gorí añára Ruáinga cót cót házar házar maa boin baf báiyain mari félaiyé. Iínor babote Bormar de no military news asé, MRTV hoói, ibáttu kessú hotá hoiyé, yián diyán point loiyóre yián nái onoráre fúnaiyum hóbor barí gorí. Ar uggúa añárár murubbiye kessú hotá hoiyé, yíantu de asé añára Ruáinga zedún tonzim ókkol asé, tonzim beggín Mongdur mazé zaiyóre larái goijjíle endilla kessú hóbor onorá fúinno, añára nize bazi hoóilam. Tóile larái goillé yó zar ferain loiyóre tete larái goijjé. Ók, baade yó Mongdur zennín fara ókkol asé, fara híinor pablik ókkole hon tonzimoré sofot goríto, yián nán onoráre buzái diyum. Ar añárár murubbiye yó hotá híinor babote hoiyé dé. Añárár zennín Mongdur mazé fara ókkol asé, fara híinor maincé zennín añárár maa boin mori giyói ar mori zargói beggún besára ói giyói yóntun, iín beggúline RSO tonzimoré bicí sofot goríto dé héndilla dahá zar. Yóntu kessú din age RSO ítara noiya goríyoré Mongdur mazé góliyoré bicí Ruáingar báiyain ókkoloré, Ruáingar fuain ókkoloré héndilla training diyé. Tóile RSO dhak diyé motton cót cót fuain, héndilla noiya fuain RSO tonzimor mazé cámil óiye dé héndilla fúna zar. Tóile aññí no hoité age onoráre añárár báibar clip fán fúnile onorá buzí faribá. Age aññí Bormar news ottún ekkaná gorí MRTV ttún onoráre hotágan fúnai, audio hísafe. Aññí forottí hotá hín buzái diyum, yián fúnaiyum dé diyán point loiyóre. Age onorá fúni felo, forottí aññí point ki yián onoráre aññí buzái diyum. Age onorá itar hotágun ekkaná gorí fúni só, ki hoitó sádde. AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူများဟာ ရခိုင်ပြည်နယ်အတွင်း မြို့ရွာရပ်ကွက်များအတွင်း လက်နက်ကြီးများ၊ ဒရော့ဗုံးများဖြင့် ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်ခြင်း၊ ဒေသခံပြည်သူများအား ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်သတ်ဖြတ်ခြင်းများ လုပ်ဆောင်လျက်ရှိပါသည်။ 2024 ခုနှစ် ဩဂုတ်လ 5 ရက်မှာ ရခိုင်ပြည်နယ် မောင်တောမြို့ အမှတ် 2 ဖော်ရာဇီရွာအနောက်ဘက် ကန်စည်းရိုးနားမှာရှိတဲ့ ပုစွန်တောင်ပေါင် ပုစွန်ကန်ပေါင်မှာ AA အကြမ်းဖက်အဖွဲ့ရဲ့ တိုက်ခိုက်မှုကြောင့် ယာယီနေရပ်စွန့်ခွာပြီး တဘက်နိုင်ငံသို့ တိမ်းရှောင်ရန် လုပ်ဆောင်နေကြတဲ့ ဘင်္ဂါလီလူမျိုးများ၊ ကလေးငယ်များအပါအဝင် လူအစုလိုက်အပြုံလိုက်ကို လူမဆန်စွာ ရက်ရက်စက်စက် နှိပ်စက်ညှဉ်းပန်းသတ်ဖြတ်ခဲ့ပါသည်။ ဒါ့အပြင် ဘင်္ဂါလီအမျိုးသမီးငယ်များကို အဓမ္မပြုကျင့်ပြီး သတ်ဖြတ်ခဲ့ကြောင်း သိရှိရပါသည်။ AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူများက ၎င်းတို့ရဲ့ အကြမ်းဖက်လုပ်ရပ်များကို နိုင်ငံတကာမှ သိရှိသွားမည်ကို စိုးရိမ်တဲ့အတွက် တဘက်နိုင်ငံသို့ တိမ်းရှောင်ရန် လုပ်ဆောင်နေကြတဲ့ ဘင်္ဂါလီလူမျိုးများကို ယခုကဲ့သို့ လူမဆန်စွာ ရက်ရက်စက်စက် သတ်ဖြတ်ခြင်းဖြစ်ကြောင်း သိရပြီး ယခုလို သတ်ဖြတ်ခဲ့တဲ့ ဗီဒီယိုဖိုင်များ လူမှုကွန်ရက်မှာ ပျံ့နှံ့လျက်ရှိကြောင်း သိရှိရပါတယ်ခင်ဗျာ။ Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó, itar hóbor barí gorí onoráre aññí fúnai dé, zennán onoráre añáttun buzái diya foribó, zennán tarár hotáttu aññí point loiyum, yián onoráre fúnai diya. Itará ite hoitó saádde Bormar MRTV zennó asé, híte news íbattú hoódde, Ogostor 5 taríkor din e zennó terrorist Acem Batamma e Mog bagi asé, hétara de asé Musolmanor uore hámela goijjé, hon zagat héngole tará dóñk lagai moton pablik ókkol neeliyóre héndilla Halacar gudár híkka giyói, e gudár hañçir mazé giyé dé thaimor mazé drone loiyóre ottú zai mari, bicí manúic mari félaiyé, ki Bangili Musolman. Hotá point yián onoráre hoiyúm dé. Tóile zennín mari félaiyé hénnín Bangili Musolman. Tóile aijja añárár murubbi ókkole, kessú kessú murubbi ókkole bicí añáráttun hoóil Mog loiyóre uggúa nofaillé añára military loiyóre uggúa zaigói, añára honókka dassa añára faiyum. Añára zodi ke Bormáre Mog loi, militari loiyóre eggúa óiyore ham goillé honókka dassé añára faitam buli. Etará aij foijjonto Ruáingga buli hoi no dhaker, Musolman buli hoi no dhaker. Tók de Ruáingga hoi dhakibó, iín Bormár Musolman, eén edde no hoór, aijjó ki hoódde, iín Bangli Musolman. Bangli Musolman hítara dháibo óilla, ar decót ma faráibo óilla, yáni Bangladecór hékule faráibo óilla, ítara doriyar hañsa gudá hañçiba giyé dé eçé Moge hámela goijjé héen hoódde, Moge boum mari mari félaiyé. Tóile ó mor báiyain, duniya yíanor mazé onorá aijjó ki Bormár hókumotor biccác goró né ki? Bormár hókumote añáráre giyó de thaimot honókka modot no goré, ehóno no gorér, sármettú no goríbou. Añáráre tará decítta mani no loibóu yó, añáráre iín tarár átiyaror muúntu dhál banaiyóre añárár koum fúrai félaidde. Ehónor thaimor mazé onoráre aññí kessú hotá hoitó lagiyúm de. Ó mor murubbi ókkol, mor juan báiyain ókkol, ze tará Arkanot de Bangladecór kemor mazé asó, onorá toratorittú toratori cámil ói zogói ARSA tonzimor mazé, Arkan Rohingya Salvation Army tonzimor mazé. Kiyólla añárattún ibá baade honó sára nái. Dekór aró oinno oinno tonzim ókkol Mongdur mazé giyé larái goríbolla, héçe honíkka thiki no faré. Zettór mazé ekkená gorí hámela dhoóñr mikká óiye mottón, aste aste zenín Laldiya mazé tákito hín Laldiya giyé goi, zenín Bangladecór mazé tákito hín tombur uore falai héçe giyé goi. Óde óde zar zobin, ze miçilla larái gorér, ze Islam din basabolla gorér, Arkan Rohingya Salvation Army hín Arkanor bútore táki giyé goi. Hétarar honókka mossús nái, hétara Bangladecót dáte goi noóile. Hétara tó Arkan loibar mossús, hétara Arkan loi sáribo hámaka. Incálla onorá beggúne dua goró, baade yó ehóno ma dahá zadde boóut zaga ba zagattú héndilla decór dón nam noóile aññí baár dec ókkolottu dón héndilla Arkan ma larái goittó zaibolla toiyar óiye añárar báiyain. Héndilla sóiyi rasta faile, héndilla Malaysiattú, Thailandottú, Indonesiattú, boóut dec ókkolottu héndilla zaiyóre larái goríbo de héndilla dahá zar añár juan ókkol toiyar asé. Tóile mor báiyain, oón hoi, añárattún zennín tonzim ókkol sófut gorí añára, añárattú sairgá fañssúa tonzim asé. Mondur hélakar maincé hon tonzimoré sófut goré? Yián añár uggúa murubbi hoibó, añárattú sófut gorá foittó de haré, gorí de haré. Yián onorá murubbiyor hotá fúnile buzí faribá, forottí zaiyóre aññí oinno lain loi ar kissú hotá hoiyúm, onoráre biribi lamba óibo hísabe agottún aññí murubbiwar kilíppan fúnai félai. Rikuwes goijjé, fura koumor muúntu fúnaibolla. Hétolla onorár muúntu tulí dórir, onorá ekkená gorí murubbiwar kilíppan fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile RSO hoóde híba loi, ARSA hoóde híba loi, asmane zomine zeéndilla bec kom, héndilla bec kom. Tóile ARSA, ze tarikor mazé RSO fuain Mongdu no gólé, hé tarikor mazé ARSA accíl de. Ze tarikor mazé ARSA ye Siddhapara iskulot accíl, hé tarikor mazé ARSA accíl de. Añáttu militari loi RSO loi boinné, militari loi Mog bagi loi boinné, héen goiyaré RSO r fuain ze tarikor mazé góli Siddhapara iskulot ikká zar, hétunor mazé ARSA r fuain de iskulottú neeli tarare zaga de félaiye. Kiyólla? RSO r fuain loi ARSA no bonibó de yián ARSA ye hoi fare de hétolla. Tóile híyar baade ze tará maramari óiye, hé taranor mazé ek dhákottú ARSA ye maille, ar ek dhákottú gobormente maille, éçe ar ek dhákottú RSO r fuain de maijjé de, héndilla aiya. Híyanor mazé maincé ettefak óiye héen goillé. Kintu Siddhapara, Naidel, Feramuru, Soddi, Londahali, ikká tikká zikká fara mazé manúic asé, héçe beggúla kol maille honíkka ARSA re support no goré, beggún RSO re support goré de. Tóile RSO re support goré de héçe nize baze RSO ye de asé, 100 lak magile 100 lak de, 200 lak magile 200 lak de, 2000 magile 2000 lak de. Héçe baade RSO r fuain de, fuain magile fuain ó de. Tóile kiyólla Siddhaparar mazé de asé RSO r fuain de training diye. Siddhaparar mazé RSO ye fuain maigge, fuain diye, fuain di baade training diye. Tóile training donor baade hé ARSA asé niki héçe nai? Lasot tó aiyére RSO r fuain de Mog bagire lagai diye, RSO r fuain ficcá zai baade doijjal lami, doijjal lami baade kiyólla pablikore guli mare de. Héçe ARSA r fuain asé niki? Nai. ARSA r fuain dere Mongdur mazé support goré niki? No goré. Kintu ki koum, nizor Arkan, nizor thon, héen goiyaré ARSA r fuain de kiyá raikké de? Tóile ehón ARSA r fuain ezzonó nái, ARSA r fuain ezzonó nái, ARSA asé. Murát tuli tóggoi, meçir bútore tóggoi, asmanor uore tóggoi, zeçé táibo tóggoi, ARSA r fuain asé. Tóile ARSA r fuain honódin Mongdu town eri de aiccé de yián hóbor asé né tuáñrattú? Hás gorí Cídda Fara lóti manúic beggúnoré hoóidde, mogor ki beggúnottú perecani lager. Kiyólla? Maa boin, guri guri masum baiccá, ziín Moge cóhid gorí felaiyé. Honó uggúa maincóttu dekíyaré no guzorer de nái, beggúne guzorer. Tóile guzorer zettót, tóile héçe ARSA r fuaindóre tuailé tuai faiba né tuáñra? ARSA r fuain ze zagat asé, hé zagat de no. ARSA r fuain ze zagattú tíaiyaré mozbutor sáte accíl, hé zagattú Mog de góli no fare. Hé zagattú Mog de aitó no de. Tóile yala ARSA r fuain ze rastagán sói asé, hé rastattú Mog bagi góli farile, éçe ARSA r fuain ki goittó? Onora arekkán hotá báfi só. Ze tará ARSA r mazé manúic diyé, ze tará Mongdur mazé ócok goijjé ARSA ye, hé ARSA re manúic diyé. Tóile ARSA hoóde híba giyé de ek mac der mac hoódde. ARSA giyé de 8 bosór, 9 bosóror, 7 bosóror. ARSA r mazé tuáñra manúic do, ARSA r no do, hotá Mongdur town guñça milittú. Yiántu Mongdur mazé sairó dhákottú beraiyaré 10-15 wán fara asé. Hé fara híinottún tuáñra ARSA r mazé manúic no do, ARSA r mazé manúic do, ARSA re support goró. Fottí górottu bedicó asé, fottí górottu maa bafó asé, fottí górottu bái boinain asé. Honó uggúa bedicóttu, honó uggúa decór bútottu ARSA re support goríyaré ARSA re manúic dibálla héndilla uggúa honó uggúa koum hoiyé de asé né? No hoó. Kintu manúic mori zargói, manúic mari féler, hoóde ARSA hoçé, ARSA hoçé. Búzi dóñr hoddin héen goijjé. Ín ki imanor wasé komzur zattú asé, te goríbo de mamela yián. Imanor wasé zattú komzur nái, híte ki goríbo de, maa boin córai eri, ziín fuain cuain hoiccá mikká asé, iínoré cúndor gorí ARSA loi join di, muúmikká hámela dibálla cectha goráibo de. Tóile búzi dóñr to Mogor loi tabbigiri goittí goittí lastot to zulum ói giyé, hoóde ARSA hoçé. Ya Mongdur mazé yó de ARSA re support goittí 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 Mog bagi ARSA re héçe ekketu goillé, ei mottor hoóde ARSA hoçé. Tóile aijja 6 bosór, 7 bosór ódde ARSA r fuain honó uggúa bedicóttu foijjonto Mongdur town or maincóre hoóidde, aññí yó Mongdur town or. Tóile Mongdur town ottún uggúa manúic ARSA r do héen hoiyé de manúic asé né? Híyan mazé 4 mail, 3 mail lóti loiyaré, Hawar Bil lóti loiyaré, entú Feramfuru, Abujjafara, Mangala lóti loiyaré, ze dúggún fara asé, e dúggún farar mazé ARSA r sob manúic do héen hoiyé de asé né nái? Mogor ki fottí farattú bedicó asé. Tóile bedicóttu yó fottí din, fottí mac, fottí sáptat góror mazé hotá no hoódde manúic asé né nái? Hámaka hotá hoór. Hotá hé hoódde héçe, tuáñra honímikká support no goríba, honímikkáre manúic no diba, tuáñra ARSA re support goró, ARSA re do. Ziyán diya foré ARSA re do. Bedicóttu héndilla hoiyé de, maa baforé hoiyé de asé né nái? Tái to bóli ARSA r mazé bana Mongdur town yiánor bútottún homoto 2 lakor uore fuain óito. Ya ekkán VDP goré de 2 minit, 1.5 minit. Ekkán VDP goré de 1.5 minit, 2 minit, 3 minit. Héçe bútore hodúkkun morotfuain dehá zar, yá onora sóke dekón né? Dekónor baade yó báfi sailé homot 2 lakor uore, Mongdur zaga yiánottún ARSA r mazé manúic gola foittó. Mogor ki bedicóttu yó no hoó, decór bútottu yó no hoó. Decór mazé 2016, 17, 18 lóti hotá hoóidde Mangala, Feramfuru, Abujjafara, Sóoddil, Hawar Bil, entú aái Siddafara, entú aái Naiddil, entú aái Hoillama, íkka tíkkar foijjonto maincólla engorí zuhazuk gorí de honíkka ARSA re support no goré. Kintu e háddua maincóre bicí sual juab goillé ki hoó? Hoóde ARSA re support goillé dile dile goré de, muk bái no goré. Toi ARSA hoçé zaito héçe? ARSA hoçé zaito? ARSA ye lok faile mari féler, Mog bagi lok faile mari féler, pablike faile dóri der, pablike faile lagai der. Toi ARSA hoçé zaito? ARSA zaibálla rasta Mongdur maincé yó no raké, Busidongor maincé yó no raké. Ziyát rakíl híyan sóoillé. Ziyát accíl híyan sóoillé, lasottu tabbe bicí óile, ítara asté gorí lukai zagói, foran basa. Asté gorí de, de aile tarare zulum goré. Gorók tabbe duara ór. Yá, yá ARSA duara óiye. Hotá buijjó né? Hétolla hoitó saidde. Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó. Ei murubbar kilif aró bicí asé, onoráre ar no fúnailam, eddúror mazé céc. Tóile añárar zeéne pablik ókkol asé, étarattú sófot gorá foittó dé, zennúa 7 bosór, 8 bosór aijja Arkanor bútore, kissú 10 bosór óiye dé Arkanor bútore zindigi goré, zoñlor bútore zoñl hái, fata hái. Añárattú sófot gorá foittó dé híinoré thíyala modot gorí ba hotála modot gorí, manúic di modot gorí, taráre gorá foittó dé. Añára gorí dé haré, zennúa uggúa noiya tonzim gólai híbaré dhorai, hétara dhahañt, hítara maribóu, hénkoi. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, yá óile onorá dhororé eddíkka eri úñciar ói zogói zennín. Ei VDP gorí dé héçe, hócca hócca fuain dór goi, gaththí hañdót loi loi, ó bazi ól, gaththí híin eri, háñtiyar hañdót loi goi. Gaththí eri, háñtiyar hañdót lo. Baade tuáñra monzuri mosót foijjonto fura gorí faribá. Tuáñra zendilla Moge guli fúçare dór goi, tuáñra dec keéngorí azad goríba, tuáñra decór mazé keéngorí zindigi goríba. Beci himmot táka foribóu, beci zosba foribóu, gaar mazé zosba táka foribóu. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, ehónor thaimor mazé ekzonore ekzon buzáibolla thaim nái. Zargán tattú buzá foribóu, ela buzí luwa foribóu. Mor báiyain, só, e 5 taríkor din, zettór mazé Mog bagi góille gá buli horí, e neta cók nas gá asé dé híine dhor lagaiyé, manúic ókkol beggún farattú neeli aigiyé goi, zeéne oinno oinno tonzim ókkol asé, Ítara yó neeli zar zar zagat mazé de giyói. Kintu añárar zennúa Arakan Rohingya Salvation Army asé, tará tíyai táikke. Hétara no lore. Hétara aijja yó asé, age yó accíl, sárme yó tákibou incálla. Tóile onorá yá óile buzí, onorár motor hale kúñça honnúa óibo dé, yá óile buzí, sóiyi rastar rosí zennán asé, yían dóriba buli añár torfóttu beci aros. Tóile ehónor hálot hondilla onorá dekór, decór bútore zetará asé, ítarattú hóbor loi faribá. ARSA hoóde ibá aijjó mundúttu neeli no zagói. Héçe asé, héçe tákibou, héçe accíl. Saiyó. Dua goijjó, zetará decór baáre ar bútore asó, hás gorí onorá decór baáror gúne, añárar pablik zeéne Arkanor bútore duk far, yáto añárar mujahid ókkol larái gorér, iínolla beggúne Allar hañsé dua só, beggúne dua goré, eddúr ibá gorí fariddi. Tóile mor báiyain, mor hotá eddúr mazé céc goillám. Añár bidiyó sóiya ar fúniya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.